Lelo pa 10 July tabweranso pano pa Nyasa Voice Box pamene tuli makhala tukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale kanizidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tonse tikudziwa kuti dzulo a Boni Kalindo ndithu anakaonekera pa bwalo la milandu la magistrate la ku Mangochi kumeneko ndithu amayankha mulandu okuti iwowa ndithu amaganizidwa kuti anayambitsa ziwawa pamene adapanga mademo mu boma limenelo miyezi iwiri itatu yapitayo. Ndiye lero khoti la ku Mangochi lapeza Boni Kalindo kuti alibe mulandu wina uliwonse okuti ayankha chifukwa chokuti maumboni amene anaperekedwa kumeneko amaonetsa kuti a Boni Kalindo ndi munthu osalakwa. Ndi pano tabwerano ndi mawu a bambo Richard Chimwemwe Mphepo amene akufuna kuwathokoza amalawi amene ndithu anayima ndi a Boni Kalindo komanso bungwe lija la Malawi First the People First mu nyengo imene ndithu a Boni Kalindo amembedwa mulandu umenewu mu boma la Mangochi. Ndi pano a Richard Chimwemwe Mphepo angofuna ndithu kuthokoza Malawi komanso akufuna kambapo nkhani zina ziwiri zitatu pamene ndithu zinthu zathu kuno ku Malawi zikuyendera pansi pa utsogoleri wa olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ndiyete ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Richard Chimwemwe Mphepo akuti chani modo ya lero pano pa Nyasa Voice Box lero pa 10 July 2024. Mwadzuka bwanji okondedwa omvera kwina kulikonse kumene muli nthawi ino ya mmawa lero pa 10 July 2024 ndipo m'bwalo limeneli la Malawi First the People First muli ndine spokesperson Richard Chimwemwe Mphepo. Ndikufuna ndiupatseni moni amalawi anzanga komanso kufuna kuthokozani chifukwa cha tremendous support kudzipereka kwanu pa ntchito ina iliyonse komanso ziphinjo zina zilizonse zimene ife ngati Malawi First tikukumana nazo. Pang'ono ndi pang'ono Yehova Mulungu wakumwamba akutimenyera nkhondo. Ndi nyimbo yake timati mbuye menyereni nkhondo yo mbuye menyereni nkhondo yo pandeka sindingathe kulimbana ndi Chakwera iye ali ndi zida zoopsa. Mbuye menyereni nkhondo. Ndifuna ndithokoze kwambiri gulu la Pastors Fraternal limene lakhala likupempherera milandu yonse imene takhala tikumana nayo chifukwa chona kuti tidapanga zionesero za mtendere komano anthu adasankha kuna kuti zionesero za mtenderezo zisokonekere. Mbuyomu ndidayankhulapo audio kuna kuti zisokonezo za zionesero za mtendere kuzomba zinali ndi anthu ake amene adazipanga amene tidakumana nawo pa St. Charles Lwangwa atanyamula ma laptop bag yawo ndi miyala. Ndipo anthu ngati mukukumbukira ine Richard Chimwemwe Mphepo ndidatulusa audio ndikusutsa kunena kuti ife and ife tidakwanisa kunyamuka ndikupitanso ku polisi ndikukakambirana nawo kumene anatipanga detain kufikira 4 o'clock kumene amatitulusa atatipasa charge sheet atatipanga caution. Lero milandu ija idapezeka kuna kuti anthu fe tidapambana. Chimodzimodzinso ku Mangochi kunachitikanso nkhani yomweyi imeneno bambo Matola adalemba gulu la ganyu ndikumakaotcha matala pansewu. Titapereka kalata yathunso kunapezeka kunena kuti gulu lomwe lija limene limafuna liyambise chisokonezo pafupi ndi pasoko lija linabweranso kuna kuti kuyamba kugenda ndikukaononga katundu wina. Tifuna tithokoze Yehova Mulungu wakumwamba chifukwa cha mapemphero anu amalawi. Mapemphero anu ino amalawi amene muli ku UK, Sister Lioness, my mom, ndakusowani kwambiri posachedwa patilumikizana kuna kuti tikhalenso tikucheza monga mwakali zinthu zonse zikalongosoka. Pano ndikuyankhulira pa foni imene nosiyanga koma ndimangopezapo mwayi wonena kuti ndiyankhule ndipereke uthenga. Tikuziwa kuti chinthu ngati chimenechi chimakhala mu mtima mwanu mukuchifufuza, chimakhala mu mtima mwanu mukuchipempherera. Mama Lioness uko ku London ndi gulu lonse limene mumakhala mukupempherera Ambuye akudaliseni chifukwa cha nyengo zonse zimene ife tadusamo. Tili mu nyengo zolilisa, nyengo zowawa, nyengo zopweteka, nyengo zotikhazika kakasi, koma Yehova Mulungu wakumwamba akupanga chinthu chothekera kufikira konati milandu yonse imene inali yoopsa, milandu yonse imene ali ya ndalama zochuluka kwambiri, Yehova Mulungu wakumwamba wapanga chothekera. Ndifuna ndithokoze ajaji amene ada senior residence magistrate amene adatenga mlandu kuzomba, amene adautesa mlandu napeza kunata akalindo solakwa. Ambuye akudaliseni kwambiri. Chimodzimodzi ino a senior residence chande ku Mangochi chifukwa chobweranso mosalambalala koma mwachangu wina aliyense wophunzira komanso wosaphunzira ndikukadziwa kunati nkhani ikuzikamba yokha. Tithokoze mboni za boma zimene zinali kuzikandakanda zokha kusowa zokha zonati zifotokoze chifukwa ngakhale
zimafotokozera ngati zimaona kapena zinalipo kuma cross examination zidapezeka kunena kuti izozi zidagwirizana ndi oyimbidwa mlandu kunena kuti sadawaoni atagwira geti sadamve atayankhula mawu onena kuti akwakolezera kupanga zionesero zimenezi zikhale zachipolowe. Tifuna tithokoze kwambiri amalawi ameneno mumati tikamapanga ma demonstrations amtendere mumatenga mafoni anu ndi kujambula video ndi kuisunga kunati umene ukhale umboni. Tasimikizira ife milandu ya kumangochi kuna kuti senior residence Chande anaperekera umboni kuti video inabwera mkhoti ndipo yasimikizira kunena kuti bambo Kalindo sadagwire geti ndipo bambo Kalindo sadayankhule mawu owauza anthu awo watsatira kunati apange zionesero ndipo bambo Kalindo atapereka kalata adachoka pamalopa ndi kuwabalakisanso anthu kuti nyamukani muzipita ma demonstrations athera pamenepa. Ndipo tikuthokozeni na senior residence magistrate bambo Chande kunena kuti munauza amalawi angakhale polisi yathu ikufuna izigwiritsa ntchito bodza kunena kuti iyayi geti imene mukuinenayi ine ofesi yanga ili kuno geti njoloshoka kalekale yakhale yoloshoka chimene chocho mmene chilimo lero mukunamizira chifukwa chani. Ndikufuna ndithokoze chimene cha amalawi anzanga tikayima pa chilungamocho chimapitirirabe. Ndikuti tikayima pa chilungamocho chimakhalabe chikuyendabe ngati madzi. Chifukwa cha chimenechi chifukwa chake ndakakamizika ine kunena kuti ayi tiyankhuleko lero za mavuto amene takhala tikukumana nawo komanso ndi mmene tikuombokera mavuto ngati amenewa. Tayesesa kupanga zionesero mnjira zosiyana koma ndimafuna ndikusimikizireni kunati posachedwa tiboleza pamene wafika lero lino Malawi wafika povuta kwambiri, Malawi wafika popya kwambiri, kwacha ikungogwa mwachinsisi, zinthu sizikuyenda ku Malawi, mzipatala mankhwala mulibe. Tikayang'ana anthu amene anapanga pension mchaka cha 2020 mwina ena makolo anamwalira pension ija asadalandire, ana akuvutika, palibe kumveredwa kuna kulikonse kumene kuchitika. Chifukwa cha chimenechi tikunena kuti Malawi first, the people first, posachedwa apa ipitaso pansewu. Chifukwa chonena kuti tinapingika ndi milandu imene imaoneka kuti ilipo, tinafuna tipereke mpata kuti tipeze kunati kulakwika kwathu kuli pati, tipeze kunati ife chimene tidaononga ndi chani. Komatu inu section 38 yatipasa ife ufulu kunati ndi ufulu wathu kuyankhula zimene tikuyenera tiyankhule, kuzuzula boma zimene likulakwitsa, kuuza mtundu wa Malawi zimene bomalo ilikupanga. Angakhale lero lino akuonetsa kuna kuti ayi ife zimene zikupangazi tiyuza my enforcement. Mafuti mtengerepo mwayiwu kuna kuti kukhala mtsogoleri wa dziko tinayenera kukhala anthu oyambirira ofuna kuteteza constitution yathu. Koma tikayambana kuigwirisa constitution yathu mwa dictatorship, chifukwa chonena kuti kuli kagulu kena ka wanthu kumbuyo kwathu kameneno kakamakuuza ni nzeru, mumaona nzeruzo kukhala zopambana. Zimene zizi ndi zimene zatipangisa ife Malawi kukhala mwezi wa mavuto, mwezi wa Juni, mwezi wa kulira, mwezi wa kukhumudwa, mwezi umene suzayiwalika dziko la Malawi. Chifukwa chani? Kusamvera. Ukondedwa Bible limafotokoza nati kumvera kuposa nsembe yopsereza. Chifukwa ngati iwe sukumvera zimene anzako akukuuza, mwina nkumayang'ana ngati I want to gain the political mileage, komano ndisawamvere awa, zosatira zake timakumana ndi mbonauna, ndi mautenga ochuluka bwanji amene notalandira ku dziko la Malawi kuchokera kwa azidindo ena opanda maudindo, koma nkumanyozerabe social media. Mautenga nkumatuluka koma ife ndi nzeru zathu ndi ugogodi wathu ndikumazitenga kunati ife tafikapo, ndikumana ndi mautenga onse they are just nonsense. Ife social media tilibe nayo ntchito. We need to remain focused. Lero mwezi wa Juni wasanduka the darkest June, mwezi wonyasa, mwezi wovuta, mwezi woopsa. Pamene mwezi umene ndi mwezi umene anthu timakhala zochitika zabwino, ma birthday athu ndi zina zotero, koma malo mwa ma birthday tiwakhala mwezi wa ma death days. It's quite unfortunate kunati tikuyenda mu situation ngati imeneyi, situation imene ili yovuta, situation imene ili yowawa, situation imene ili yolilisa. Lero lino tikukamba za ku MRA kunati kwapangidwa introduce ma receipts. Dziko likumva zimenezo mene akuphinjira nzika zake. Wena kutekwa akulangiza nkumakhalabe chete iye amene wa social media ilibe ntchito isiyeni. It's quite unfortunate. A vice president adziko lino bambo Michael Biswick Usi adanena apo ulendo wina pa interview
ndiye adayankhula kunena kuti kodi zimene amayankhula winiko zija iye uja akuyimirira anthu muzimvesera ndi khutu lachete ndikutengamo zabwinozo ndi muyambe kupanga ma action zimene amayankhula zija Michael Usi amene lero nda vice president adziko amaziyankhula poziwa kuna kuti iwowo mu activism akhalamo and mu activism akhalamo in different circles monga opanga zisuzo wakhala akuyankhula ndondomeko zosiyana-siyana zimene maboma kapena ma leadership athu azitsogoleri anayenera kugwirira ntchito zawo. Ndimafuna ndipezerepo mwayi kunena kuti bambo Michael Usi a vice president aziko lino pakanthawi aka kamene mwapasidwa mpando umenewu mpando wa malemuwu munayenera muonetse zisanzo zabwino nkomwe mwanena kuna kuti inu simunaleperepo ndipo simumvesera munthu wina amene akukusokonezani. Tikufuna tione kusintha kwa zinthu ndipo mukati kumbusire ma reforms amene abiyeni adapereka kuboma amene abomawo amaona ngati awagulira shaini nkuwasiya. Ngatidi mukufuna muonese performance yanu yabwino yambani kuchita zimene inu mumazidziwa zija. Yambani kukumbusa kunati kuli list ya anthu 84 amene mu list ya anthu 84 loyo lero nimamveranso kakilipi kena kameneno Eisenhower nkaka nthawi imeneyo atakhuta ziko lili bwino amanena kunati ngati mboma muli corruption amene akuyambisa corruption ndi president yo. In translation today zikutanthauza kuti corruption wamera nthenjereroyi president wapano ndiye kholo la corruption. Ndiye timafuna tione kuna kuti ACB has been paralyzed and nchitidwe wakatangale kuti tinamizane kunati uchepa mziko muno ndi zinthu zokhumudwisa sitikukhulupirira. Bambo Michael Usi through ma reforms ayambe kugwira ntchito akumbuseni ako ACB kunati tili ndi list ya anthu akatangale. Kwa inu amalawi anzanga timafuna tikuwuzeni ichi nthawi imakwana ndipo chichewa chimene timayankhula timanati zagwa zatha. Tizikhala nayo nthawi yolira komanso tizikhala nayo nthawi yoyang'ana chitsogolo. Kubwera zolandiralandira chifukwa cha mavuto ochita kuwakonzawa. Mutha kukhumudwa inu ndalama zimene aboma akumagawa m'misonkhano kuti misonkhano yawo izaze anthu ni ndalama zomwezo zimene zikadathandiza kugula mankhwala mzipatala. Ndalama zimene anthu azipani amazigawa kunati akagule anthu kugula maskini ndi ena otero ndikuwaveka ma t-shirts. Ni ndalama zimene zozo zimene zikadathandizira kutsisako mtengo wina wa zinthu. Ine mmati mfuse ichi chifukwa ngati MCP inayenera kutenga strategy imene mwina amalawi akadakondwa nayo angakhale timazunzika mu nthawi ya ulamuliro Dr. Hastings Kamuzubanda inali yopereka kupanga subsidize katundu wina kuna kuti munthu wakumuzi sopo yekha akhale osika mtengo, soda yekha akhale osika mtengo. Koma chazandiyani MCP uyu amene lero mukunena kuti president wanu mukufuna akhale wamuyaya koma ndi umuyaya wakewo apitilize kutibera ifeyo. Nje mmati nene kunena kuti niupaseni chitsanzo kunali bomanso limene lidatengedwa kuzera kwa malemu Bingu wa Mutharika, may he so rest in peace. Anthu tidayankhula zambiri, anthu kunali ma defections kuthamangira kumene kuli chikwama chimene chidachitika ndi chani anthu anaba. Nde m'misonkhanoso ankapereka ndalama mmene mukuperekera MCP anthu ndikuzaza nkumaona kuti onsewa voti ndi yathu. Guess what? 2014 DPP itawinanso kubwereranso mboma chinachitika ndi chani anthu tinabwera hayi kunalowa kumene kucha wa technology amaiziwa computer wabera voti ndi zina zotero. Get ready Malawi Congress Party ndili kukumweranu la anthu amene mukupikisana kandi ku vice president likukumweranu limene mukupikisana ku secretary general muphanako tu kumene ukuku nde muphana sizinati chifukwa akuloyezeka aja sakusekereranso nawo ayiyezeka ndipo akayiyezeka amayiyezekadi chifukwa ndale zawo amapanga usiku.
amene wayezeka ndipo anthu mutikitana kumalo Congress Party. Ndi pamene mudziwe kunena kuti wina wake amene amaoneka wopusa, wina wake amene amaoneka chitsiru, wina wake amene amaoneka wobwabwada opanda pake akugena mileage. May the soul of the late Dr. Saulos Cross Chilima remain in eternal peace. Si kwa ife kuweruza nkwa Yehova. Ndimamalisa ndi mawu kunena kuti zinsisi ndi za Yehova, koma zovumbuluka ndi za ife wanthu. Zikayamba kuvumbuluka tisathamange ndi maunyolo, chifukwa zovumbuluka zituluka. Access to information ndi bill imeneno idayambirira kupangidwa pass in parliament, ndi kupangidwa assented with this government by the president Dr. Lazarus Chakwera. Koma lero mukayang'ana access to information ndi imene ikuoneka unati ikupangidwa deny, kufikira kunena kuti mneneri wa polisi mdziko muno adayopseza anthu kunati akuyembekezera kumanga anthu okwana 300,000 pa nkhani ya airplane crash kuchikangawa. Ndi chani chimene tizapindule kuwatseka anthu pakamwa chifukwa chonati choyankhula zoona, ndi cholinga chonati zikhumbiso za ife zikhale zikupita patsogolo? Sitizapindula kena kalikonse. Nkomwe dziko la Malawi timati is a God-fearing nation, without knowing that it is a country full of enmity, full of jealousy. Awasapambane koma ndipambane ndine, chipanicho chisapita patsogolo amene ndili kuthekera ndine. Tisanamizane Amalawi, nkhani ya national development. It is a progressive development. Nkhani ya chitukuko olomuta yesera kumanena kuti izizizi ndi kupanga ndine, kaya inu mutuluka kubwera ena abwera UDF, kaya kubwera Afford, mudziwe kunati nkhani ya chitukuko, it is a progressive development whereby when one leaves the office amasiya ma documents onse wina amayambira pamene popo. So tikamaona kaya mtauni mwatipulidwa misewu ikupangika, anthu nkumaona ngati zimene zizitha kuchitika mu first 4 years ya munthu, tikunama zikungopitirira zimene zidasiyidwa kale. Amalawi musichenuka, Amalawi musiona maso, Amalawi musiyang'ana patali ndi kumafufuza. Taonapo mbuyo mwanthu kutenga boma ndikutha 5 years yonse popanda chochitika. Koma chifukwa choti wina anazisiya zinthu zomundondomeko yoyenerera, awa kuzera kwa malemu Dr. Saulos Cross Chilima adawauza kuti no, this is a very good strategy imene mkulu yuyu tanchotsayi anali nayo, we need to proceed with this. Ndi chifukwa chaketu anthu tikugena mileage kumangoti koma na misewu ili mulilongwe zitukuko zimene zikuchitikazo mkulu yuyu apamanga misewu. No, it is a progressive development. Maybe anthu simukudziwa, mukakhala ku parliament kuja kenyenye lumapanga makampeni anu musalumu, mwakapanga makampeni anu munchisi mudowamu, mukumana miza anthu anchisiwo mwina chifukwa sakudziwa. But national development is a progressive development. Ndithokoze my fellow member staffs of Malawi First and the entire membership chifukwa cha support yanu yapamwamba imene mwakhala mukutipatsa. Mukhale nafe, musaleme pakuchita zabwino. Ndilalikire mtendere ku Malawi First, kusakhale magawano ku Malawi First. Ena alo wako ndi zolinga zawo zosiyana-siyana, aziyankhula zikhumbiso zawo zosiyana-siyana, kufuna kubalalitsa anthu, kusoweka chikondi pakati pathu. Tiyeni tikhale anthu okondana, anthu amene tikamamverana zinthu ziziyenda bwino, anthu amene pakabwera nkhani imene nkhaniyo tilibe nayo umboni tifufuze mwamtendere kuti chikuchitika ndi chani. Otherwise mutakuluza members ena chifukwa cha miseche, chifukwa cha mijedo zimene sizitithandiza. Ndimati tiyeni timangiriraneni pamodzi. Anthu akumangochi ndikuthokozeni chifukwa cha support imene mwatipatsa. Ino anthu akuzomba, Blantyre, Kumpoto, tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha support imeneyi. Ambuye akudaliseni, mukhaleni mawapambana. God bless you.